Ia, ia le tua nei tai au fau. Ia o le whamalosi mo oe lea, ia ili nei tai au. Ia o le atato wa mata mo moi si te talo. O ia ona whapena lea ona whasosolo malia tuai. Ia le tātou polo kalame ma le tātou whasoa. Ia ili nei tai au fau. Ia i o vaile tua o le mātou te mā. Fo ia tu mea umai lau fio nei tai au fau. Ina ia matuavi i ai oe lo mātou tua. Ia whaftai mea uma o e tā pena mo i mātou. Le mana vole ola o lo whatu mauina pea le i o mātou punga isu. Le tua whaftai. Ia ma le tele ma le anono i o mea uma ona e whata pena mo i mātou. Ia ma o mātou tangata i le nei aso lo mātou tua. Ia o le vi inga ma le whamanu. Ia mātou te momori atu le tau i ai. Le tele o loa lofa tu noa i o mātou tangata lo mātou tua. Ia le nei tai a fau o sauni tau talangia la upulo mātou atua. Ia o senga luenga e whaia fua pe au noa ma lau fio. Le ala le o te talo ai lau fio te mā, ia anga le lei mai. Fe soa soani mai. Au ina mai lo anganga pa ia fetalai. Ia ili nei wha soa ma nei mata upu nei tai a fau. I umea uma i lau fio tele ma mau alunga ai so vi inga. Ia ai tu mau pele whatau waa. Ia te au o lau o auna i lau suafa Yesu o talo ma lau atu ai nei. Amene, ma amene, ma amen. Ia, ia le tua nei tai au fau, toi whatalo whatuai, ia e lau whasausaunga sa moa, ia il nei tu lau leso, ia i ele manatu ma te tonunga, ia wa e maleifua mai, ni whanunga le leo le nei so fau male whamalo longa ale atua, ona o le tele, male lau tele o lona lo whatu noa, ia whatalo whatua i lai, i le pa ia male mamalu, ia o le tapua inga sa moa nei tu lau. Le aso, ia malo soi fumanuia malo le langi ma, whatalo whatu foi, ia i le au whaingaruanga pa ia le tua o lo whapena, ona whatuna paulia i e tu e fia o le nei lalolangi, o whea lava o e maua mai e nei po kalame ma le nei ala leo ma le nei ala ata i le nei tai au fau. Ia whatalofa atu ia te ori tangata o le tua, ia malo wharetua, ia ili nei tai au fau, ia malo soifo manuia, malo langi mama, ia malo fo ili whatotoa i le ngaruenga le tua, ia whatalofa atu ai, ili tino keriso le au pa ia le au pele, uso matua whawhine i le li, le au whatuatua uma, ia ili nei tai au fau, malo soifo manuia, ia malo le langi mama, ia ili nei tai a fau leo a tātou whailoa i fia i lumo nuu, ia ai leo tua nuu. Whatalo whatu foi, i uo mapa anga Global Kingdom TV channel, ia o whapena o na awhithio i tulu inga i fio nei lalolangi o whea lava o e a fio ai ma e lala, ia whatalo whatu le tātou por kalame, mai nei o tauru i aukilani i New Zealand, ia te oe leo o pele, ia ili nei tai a fau, whatalo whatu foi. Ia le sunga, whawhea ngainga i a whreti ma le whretua i a tise ma le nufo alo nei tai a fau. Ia whapele ainga o le alofa tu noa i mangele. Whapea whare sunga i a peo ma whretua i one hanga. Ia le ngata i leo si o ta mawhai au i a pasta Mike ma le whretua i a Saura. Mikaele ia ili nei tai a fau. Ele tua foi se whatalo wha. Si o mātou ta mātai tai ia Elia Tawai o lo a fio malala nei tonu o pōpua i Amerika Samoa, ia whataro whatu ia te oe le tangata o le tua, ia ili nei tai a fau. E le manatu ma le tai tonunga, ia o lo o manuia pea oe le tamā ili nei tai a fau. Le talo, ia le whamalo longa le tua le tino, o le mawhauwhau, ai a sili lana whamalo longa whale anganga ia te oe. Ia le tangata o le tua. Maua lau tau whawha le tua. Ia o ale tau singa le lafu maa moia ke riso i so. Ia o se whatalofa lea. Ia o se whawheilo ai. Ia i opa ia mau sasa moa nei tu lao le tai au. Ia whapea le au whainga ruenga pa. Ia le tua. Ia mai se fo i uo mai e masani. Ia ili nei tai au fau. Ia ai tātou te le i ola i le upo le tua ma le whamalosi tae au nei. Ia, o le ausu atu le pese lea.
ia e tātou te ave whaatasi e se vi ingo le tua le tae au nei. Ia ona tātou whalongo loa le le upua le tua. Muli muli ane. Ia le tua. Yesua mali e oe anganga paia a fiumaya e mana o mia o lo fetalaya mai mato te fia faalongo iai Totema lilie ai Yeshua mali e oe anganga paia a fiumaya e mana o mia o lo fetalaya mai Macho te fia whaalongo iai E macho te ma lilie ai A apa mai whau mai Tango mai Yesu iai
vai le tua mātou te mā. Ia matua vi ia oe le tai au nei mātou tua. Mātou te whawhoi e tu lava le vi inga. O le wha manu ma le wha nei tanga i lau fio. Ina ia matua vi ia i oe. Ma vi ia i oe lo mātou tua le nei tai au fo. Whaaftai ta mā. Nau lava ina mātou whape atu i le tai au nei. Ta mā. Ia matua vi ia oe. Ia matua wha manu ina oe. Fo ia tu mea uma i lau fio. Le vi inga. Le wha manu ma le whane tanga. Mātou te whane ne e atu ai i lau fio i le tai au nei ta mā. Le ai se mea o ia te mātou te watu i lau fio. Nā o le leo lo mātou atua. Na e tu i to tonu o mātou tangata. Mātou te whatoe whafoi atu ai. Le vi inga ma le whamanu i lau fio i le tai au nei. Oh, hallelujah. Praise your holy name. Oh, hallelujah. Ia matua vi ia oe lo mātou atua. Tamā. O le mātou sauni mātou te whaalongo i lau upu. Le ia lo mātou atua anga le lei mai le tai au nei. Anganga pa ia fio mai a oe. E whetalai oe moli o lau upu i ai. O fina ngalo maloto o tangata i le tai au nei. Tau lava i nei ia whao ngā mai le tangata o lau mea whai ngā luenga lo mātou atua. Whao ngā lo leo. Wha ngā io i foi. Lo lau whaiva se tu lau. O lo ngutu. Tama e whai mā la waa. O lo fina ngalo ma lo fufonga moli o le tai au nei. Tama o te talo i lau whaunga. Aua nei ma vai lau whaunga i te tonu. Hole nei potu ma nei fale lo mātou atua. Whaatumu nei fale. Whaatumu nei potu i lo ma malu lo mātou atua. O a teimi mātou te o mai e mātou te tapu a ia tu i a te oi. Ia mātou langona ina lo ma malu. Na lo sili ese i to tonu o nei potu lo mātou atua. Ia matua avi ia oi. Hele nei tai au fo tamā. Te talo mo lau whaunga. Le whaunga le ngausia ia mo uma. Le whaunga le na tia i tangata ali lau fio i mea uma. Le whaunga le na te mori o lau upu i ai o fina ngalo maloto. O tangata e maise o lau e ka le sia pa ia i le tai au nei tamā. O te talo ai aluatu ma le mana lau upu i le tai au nei. Lave ina se nganga mo lo malo. Ai e sili, o na wha malo si ai le tine o ke riso. Hina ia tasi le tine o ke riso lo mātou tu. Se upu se tala, o le au tau tala i le tusam, ma lau whafofonga le tai au nei tama. Se e wha mangalo mai lava o lau au. Ia amataina e lau fio le nei whasoa. Wha iwina e lau fio. Amaya. Ia tele ma mau alunga ai se vi inga o lau fio. Ai tu mau mai le whatau waa. Ia te au o lau au. E lau suafa mamalu i lau suafa pa ia. Lau suafa sili ese o lau suafa mau alunga o lau suafa lau tele. O lau suafa loloto. O lau suafa o lau tumu i le alofa. Male alofa muti vale. Le suafa lea o mato li i o Yesu Keriso. Ua o te talo mavala au atoe nei. Amene, ma amene, ma amene. Ia, ia le tua, praise the Lord. O lea maua se tātou whamalosi i le salamo lea tolu se fulu ma le wha. E fitu nai foi upu ia o lea au tamu whai e whaitau atu. E amata mai le foi upu se fulu ma le lima. Se ia whaangata mai le foi upu e lua se fulu malelua. E o salamo, o le amaua mai se tatou whamalosi, ia i le tae au nei. Salamo tolu se fulu ma le wha, o lona foi upu e se fulu lima suruono, se fulu fitu, se fulu valu sulu iwa, lua se fulu maritasi, malelua se fulu malelua. Ia o le au whaitawina, whapea. O fofonga i ova o lo fasanga i e a mi tonu. E li liu mai fo'i o na talinga i a lātou alanga.
a o fofonga o Yehova o lo whaasanga i e whai a mi o leanga. Ina ia tineia le whaamanatunga o ia tau ai le lalo langi. Ua ala langa e ua mi o tonu. O na whaafofonga mai ei leo o Yehova. Ua ia lavea i mai fo ia te i la tau ai o la tau pua ngā uma. Ua lata mai Yehova i e ua loto momomo. Ua ia whaola fo i e ua loto nuti momoia. E tele lava mea leanga e o i le ua mi o tonu. Ai lavea ina o ia e Yehova ai ia mea uma. E leo ina e ia o ona iwi uma. E le ngau lava se tasi. E fasi o tia ele malaia le ua ino i le ua mi o tonu. E whaasala ina i la tou. E lave ina e Yehova o anganga o ana au auna. E le whaasala ina foi so la tou o e whaatua ia te ia. I ia le tua i le whaitau ina o lana a fionga pa ia i le nei i tu la o le aso. A tatou wa ai le salamo lea. O lo o atangia mai i le matautia ma le sili ese o Yehova le atua. O i foi, o lo tatou i loa ai e sili ese lava le atua. Le tatou te au auna i ai. Awa e le aise atua. E whaatusa i ai le atua lea. Le te tapua i ai ma e tali tonu i ai ma e au auna i ai i aso uma o lo tau soifua ma so ufo i ola. Whawheo na tātou whaamaunia le matautia o le atua lea. Mua tātou te le iloa po whea le mea e a fio ai. Pau ale mea leo tātou whalongo ai, o le atua pa ia, o le atua mamalu, o le atua mamana, o le atua matautia, o le atua sili ese, e a fio i le langi o langi. E a fio i le langi tua tolu, le langi i le tautala i ai le apostolo Paulo. E pau le tua i ngai loa tātou te iloa ai, tātou te iloa i mata o le whatuatua. A o tau fofonga ma o foi mata fa le tino ele ma fai ona tatou iloa le no foanga male a fio anga o le atua lea. A leo e fai tau atu iei mo tatou fai tau iei ma fa longo i le tae ao le nei fa mai o fofonga o Yehova e matua i manino le lei fai mai o fofonga i Yehova o lo faasanga i e ami o tono. A whaila o le te mai moa mai le tae au nei. O oe o le tangata whatuatua. O oe o le kerisiano. O oe o le tangata watalia Yesu. O oe o le tangata hami o tonu. Ia e sila fia ma o iloa i le tae au nei. O lona winga. O oe maa au mai tato uma. E sila la i ei fofonga o Yehova. Fa mai o fofonga o Yehova. E sila po lo o whaasanga i e a miotonu. O whea la le me te malanga i ai i le nei foita e a fau i lo wala whai mai o tō whanga ma o sau fo i au ia. E sila fia i tā ua e le atua. E le o lilo oe, le o lilo au, e le o lilo i tātou uma i sila whanga hati a le atua. Au le whai mai, e sila i e a mea tonu. A tātou wawa ai i ai, i whai upo iano u whai tau atua, e atangia mai ai i, e le ai a sesi e misi i le sila whanga a le atua lea. Pe te a mea tonu, pe te a mea leanga, pe te a mea valea, o le ale tua inga a mea, le te a mea ai. Ia e manatua ma o iloa le tae au nei, e le ai ma sesi e misi, le sila whanga ati a le atua lea. O whea mea fio ai, e a fio le langi ilona nofo ali, i le langi tua tolu. A le whai mai, e sila le atua i e a mea tonu. A whai la o oe,
o se tangata mi o tonu a mai sau pati. Mai sau pati e vi ia i le tua lea, mai e mauti noa le lei. E le mawhai o na tātou sola, e le mawhai o na tātou lalafi i luma o le tua lea. Peo na whai mai tā vita. O te halu e i whea ai lo nganga, o te sola e i whea ai o luma. O tā vita e ongar sana mo lea. Whamaia e sila fofonga o Yehova i e ami o tonu. Whamai le salamo o tā vita whamai o lo whealu wa i solo fofonga o le atua i le lalo lang i uma o lo whamanatu mai e a tātou. A o tau soifua mau ola i le lalo langi nei. Aua ni ngalo i ate oe e le lilo oe e le mwhainga i sola i luma le atua. E matua i sila le tua i loa le lei e le tua le tangata ami o tonu ma le tangata ami o le anga. A le whamei lalo le sifai upulea. Whamai o loo whamai o loo mai o loo o mai o fofonga i ova o lo fasanga i ea mai ami o tonu e li liu mai foi o na talinga i a la tou alanga. O le ase alanga na e alanga i le tae au ni. Sa e alanga i le atua, pe te le i alanga i le atua. Leo o whamanatu mai o le tangata ami o tonu e alanga i le atua. E le whapea e ese tangata ami o tonu e ala mai o ngofo lea. E te tau o na alanga le tangata ami o tonu i le atua. Aisea, le anga le sisina mai fofongo i ova. O le ale mea tangata ami o tonu le fai. Nau na whamai e ami o tonu, e le fia alanga mai i a tau. Na ona fai mai o le tangata whaolaina, na ona fai mai o le tangata lotu, na ona fai mai o le tangata o lako e kalesia lea, o lako e kalesia lea. E le aise e kalesia e tusa ma le e kalesia lea, ma le loku lea o ke loku wai. Ai a ala mai le tae au, e ngalonga alanga i le tua. O lona winga, a fai e ngalo, ona e alanga ma o alanga i le tua. O lona winga, e atangia mai e le o ta uala o tangata ami o tonu. Aisea, langa lewa misi le alanga i nei tae au. Vi ia le tua. E whaafofonga i ova i le alanga le tangata ami o tonu. Lewa e whaalongo i e tae au nei. A whaila lewa e malei fua mai. Sa whai sauvi inga mai alanga i le tua. O oe la maa mai tātou uma o tangata ami o tonu. Ai a whai ua misi. Sauvi inga ma sau alanga i le tua i le tae au nei. O ke le kalia la le mea nga, e tali ia e oe ia. Wawa ai i le upo le tua le whamai. Whamai e whaafofonga o ia i le lātou alanga. Le tangata ami o tonu lea. Whamai le o le whaipu le i lalo i fo. A o fofonga i ova o lo whaasanga i e ami o le anga. Te le whaamasingoa sisi. O le upo le tua le whamai. E le ngata o na whaasanga fofonga i ova di tangata ami o tonu. Ai whaasanga fo i ma fofonga i ova di tangata ami o leanga. O le ale toa i ngā tangata. O le iai lo tangata ma lo tangata. I tangata i e lua le ta umai tonu i o tangata ami o tonu. Ma le tangata ami o leanga. Lea sau fai tau i ei. O lea sau whaalongo i ei le tae au ni. E le whapea na o tangata ami o tonu. E sila i e le tua. E sila fo i le tua i e a mi o leanga. Se o tātou wawa ai la le unga o tangata ami o leanga. Le sila i e le tua. Le wa uma no whamat tala atu le tangata ami o tonu. E te tau ona alanga i le tua. E te tau ona vivi i le tua. Ai whawhea le tangata ami o leanga. E lua tangata i e tau mai. Pamai, a o fofonga i ova o lo whaasanga i e a mio leanga ina ia tineia le whaamat natuina o i la tau ile lalolangi. O le ale unga o tangata a mio leanga e tineia le whaamat natuina o lona tangata malona i ngoa i le lalolangi nei. O le tato i ei uma i le lalolangi nei. O lo tumu le lalolangi nei. I tu ai ngā tangata ese. O tangata ami o tonu, ma le tangata ami o leanga. A lewa e whaalongo i e whaafofonga. Ni ova le tua. I le alanga le tangata ami o tonu.
ai whaafea le tangata a mio leanga. Le whai mai ia, e tineia le whaisea, ma fua isea. Ona e leo alanga, e leo vivii, e leo whaftai, e leo whamanu. I le tua, o le ala lea, o le muli tai ai lava fofonga. O Yehova fofonga o le tua, i le tu ai ngata whapena. O le fesili, o fea o tangata i e lua, o lo i ai lo soifua ma sofo i ola. O tai i le tangata a mio tonu, po o tai i le tangata a mio lenga. Samoa, ma le au keusiano ma lau whaafonga i le tae au nei, whai ngei sau whiriwhiringa. Whai nei sau whiriwhiringa, a o iei le avanoa, te le avanoa. O le fina ngalo le tua ina ia le whano se tasi. A ia maua e tātou le ola e whaavavau pe a tātou salamo. Mali liu ese mai le amio le anga lea o na le tineia lea oe. Hui ia le tua ele nei tae au fau. Fili, ma va ai po fea o tu ai ngā tangata i e lua leo o tala noa tu ai le tae au nei. Po o oe o se tangata a mio tonu, po o oe o se tangata a mio leanga, po o au o se tangata a mio tonu, po o au o se tangata a mio leanga. O le whamanatu lea, o se tau longo lea. I lo tātou wola, ma lo tō soifua, a o tātou iai. I le nei au ngā tupulanga, male laro langi nei. Whamai, whai pusufi tu mai ua ala langa e ua hami o tonu o na whafofonga mai e leo o Yehova ua ia lavea I mai fo I a te I latou ai o latou puanga. It's plural. O le ua numero tele e le fo I pulea. Whamai ua ala langa e ua hami o tonu. Oi. Sue fo lava oe a te oe, sue fo I malo, ia malo. Ele kusia ku alo lima ia te oe le ia kusi fo alo lima ia ke au. Au le fai mai. E ala langa e ua hami o tonu wao. Ala langa la e ua hami o tonu. Lo kule le mo e lunga fai unga le ves kasi. Ves mua amai. E liliu mai fo I ona talinga. Ia la tau walanga. Ale ua woso mari fo I pule. Ua ala langa e ua hami o tonu. Ona whaafonga mai e lea o Yehova. Praise the Lord. Ua ia lawe ai mai fo I a tei lātou. Ai o lātou puanga. O le ua ngumela kele foi. O longa winga. O I tātou uma. O I tātou uma o ea meo tonu. A tātou ala langa atu I lo tātou atua. I le tae au mataimi uma. O le aso tātou te mafuta atu ai I le atua ese male manga ia. Whamai mai e whaafofonga mai ai lea o Yehova. Whawheo na whaafonga mai Yehova ia te oe tangata a mea tonu. Ngofo. Whai lau Facebook. Whai lau TikTok. E whaafonga mai Yehova I koe ngā mionga whapenga. E leo whamai e whai aku lau TikTok, pe e whai aku lau Facebook, pe e whai aku lau Messenger. Le ai. O le whai mai ea. O le alanga. O na whaafonga mai e leo I Yehova. Ua ia lawe mai fo ia te I lātou, I o lātou pua ngā. O lea ua whaafonga. Ua la ngona I Yehova lau alanga. Ua la ngona e le atua lau leo. O na alea. Ona ia lawe ai mai ai lea o I tātou I o tātou pua ngā uma. O le tangata pua ngā. O le tangata kerusiano. O le tangata pua ngā. O le tangata mio tonu e pua ngā. Tia le tangata mio tonu. O le fe au ma le whamalosi ma le upu o le atua. Le alaua ka umai le awala. E lawe inai I tātou I o tātou pua ngā. O le tātou alanga lea I lo tātou atua. O le tātou wala au lea I a Yehova. O na alea. O na whaafofonga mai lea o ia.
ili alanga ma le tangi ma le avala a watu o le tangata ami o tonu. Ai whaafea le tangata ami o le anga. A alanga atu i le atua. E le la longa i le atua. Ai se le anga i le masangi i le atua. E le masangi i le atua. Tele o tangata ngare ka fau. Ngā ngā kupu mai o puapuanga. Ma whawhita uli ma me tutupu mai. I lona soifua ma lona ola i le ngata i le tonu o le ainga. Kua alanga lole i le atua. A o le mata o fia o le upo o le atua. Ka ofi i laua me tonu. Ai se a wā e o le taimi e o mai puapuanga i ate oe maa uma i tātou uma. A e alanga atu. E kali mai le atua. A mi o le anga ma e ka whao solo. E o mai puapuanga i ate oe. E ke alanga aku. E le la ngona e le atua. E le whaafofonga le atua. I lo leo malau alanga ma o puapuanga. Mangingo ia. O le mata ngō fie. O le upu a le atua. A wawai o ngofo mo mata i le mele. O le telei o se fe au na au mai i lo uloto. I le message lea ma messages ia. O ngofo mo mawhawhau i lea. I le lalo langi lea e te tau soifua i ma ngofo fo ia ia. No o wawai lea. Fo i lea i le system. Ia lewo run ai le lalangi i taimi. O le system fo i lea a le tangata. Ai va ai la iai. A tonu o lewo e malamalama. Le me leo te tau whamatala atu. I le ese esenga o le system ma le kangaka. Ma le system ma le atua. Ai va ingi le me leo tupu nei. I company ke kele ia fo i tech companies ia. Lake controlling Facebook. Mea uma. To te lona mele wo ye. Wa control mai e company ke kele ia. Ia mea uma le system le ia tātou. Loko ale o li la e kapefe. O vavai ye. O le system fale la rang. Au ngofo le mo vavai le mata upu le. Ese male mangai. Ese male makau kia. O le fesili. Pea tatou vava ai ai. I le atua. Pea tatou vava ai i foi upu ia mana mata upu le o taritana no atu e. E winga la i le atua po o Yehova. Le ese esenga. Foi le o le sistema le atua pa ia. Le atua sili ese. Nga ia whaia mea uma. Ma le system le o whaia tangata. I le lalo langi le nei, o lo tau soifua ma o wola. It's all about control. Wa control uma mai a tech companies ke kele ia, mea uma ia, leilo a ao malo lima. Le mea lea, wa pule mai ia, ia tangata ia company ke kele ia le lau te runninga. Aka ko ngofo, lama vava ai le melea. O i tātou te iloa ai. E ei foi la le sistema le atua. Le sistema le atua. E makua i maua lunga ako le sistema le atua. I le sistema le kangaka. Lewa kontrolu mai e tangata le si tangata. O mea uma leile lalolangi le nei. O i tātou te iloa ai. Le fai mai, kua mai o fofonga o Yehova. O lona winga. O e maua lunga atu ia le system a le atua pa ia. E iloa a fai e o se haka whaka i kai lea le fai i. E o i mea uma ua monitor mai e le o i le o mea uma. Kilo kuro ua e fai atu se company po se e kahaleisia po e mai se ala au keusiano. E ke mingi. Kau fai e kore au keusiano ni mea fo le fasalalau e le tala le. Ia e kami mai foi kamala i spiko ka ofi mai pepo loka mai. Fa fe atato vava ai la ile foi upu ia. Le fai mai e mea uma lava fofonga o io. O lona winga. O system ia run le la rangi nei tato ti e maua lunga la le system ale atu. O fea le mea o iei tangata ma fai la ko a mi o le anga ia i la longi. Ma system ia wala ko fai ia.
ia o la e fio i le langi le tua pa ia e nga ke si la fia uma me ia faila ngoi. A o le matango fie o lo fama natu mai e ka kau o nga kako wola i le system wa le tua. Awangi o kako wola la i le system wa le awa mi o le anga. Langa le i le awa mi o le anga i. O i le awa mi o le anga i. Wala wali i e raninga ia. Tech companies ia. Ke kele i le laurangi. Le unga tupulanga ne watato ia. E si selo a ia e control uma mai a le wali i. Ia me ia ka e uulu a umalo uri. E te whērua lua ia ma oe. Ia ai pule mai i le wali i le o. Ia vi ia le tua. Mesa pakpake vi le tua le taiao. Vi ia le tua. Le ala o tato o mai lalo i le chifo i pule. Fa mai ala langa la ma vivi i ma tapua i le aua me tonu. Ona whaafofonga leo le atua. Mua e la ngona e le atua. E whaafofonga ia i ova. Ona ia lave ha i loa leo oe. E le mawhainga lave inga oe i ova. Pe aha le whaafofonga i ova i lo leo. Malau alanga atu. Tama le atua. O au a popo ngā tia i le mea lea. O te mana o mia lau fisosoani. Tama whamona mole. Help me. Ona alea. Ona whaafofonga lea. O le atua. Mai le langi. Ona lawe a i loa leo. Oe maa uma i tātou uma. I o tātou pua ngā uma. Whamai. Ua lata mai ova i e ua loto momomo. Ua ia whaa. Ola fo i e ua loto nuti momoia. Mangaia a. E lata mai e ova i e ua loto momomo. Ua ia whaa ola fo i e ua loto nuti momoia. O a mailo loto i le tae au. Oe o si tangata o lo i eile to i ngā loto nuti momoia. Whape i mailo loto i le tae au. O le loto le e o li tangata fo i lele. Ua wha maua lalo i fo lava ia i ate i. Ua i lo wha maua lalo. O le loto ua nuti momoia. Male loto ua momomo le loto. Ai wha whea isi tuku. Isi kangaka ia e tofu a tangata i malona loto. E resi tangata e loto maa. Le tangata e loto wha maua lunga e loto le wha mangalo. Ai wa aile la unga Yesu le matai o lima. Lai makua isu ngo i mai a Yesu lana la unga le loto o tangata. Le anga o le o ngata tonu nga le mu lea o le tangata. Na whai e le atua ku ulo i ei male loko. Amu ia e loto mama, amu ia e loto maualalo. O le loto. Whape i mai lo loto i le tae au ni. Whape i mai le loto. O le loto le e tau o nei le tangata mi o tonu. O le loto momomo. O le loto ua nuti momoia. O le loto lea. O le loto o le tangata mi o tonu. E loto maualalo. E alofa. E whape i le loto o le tangata mi o leanga. E le loto wha maangalo. E le alofa. E loto leanga. E whai a mi o leanga o a mea uma o mea na e tupu le loto tangata mi o leanga. Leanga e lua tangata i e tau mai tonu i. E avi i e le tua, mesa pati avi i e le tua. I e le nei tai a fau. Whama i e tele lava mea leanga e o i le ua mea tonu. Ai lave ina o ia e Jehova ai ia mea uma. Pua vai e. E tele mea leanga e o i le tangata a mea tonu. E tele, e le kasi, e le lua, Wama i e tele lava mea leanga e o i le tangata a mea tonu. Tangata a mea tonu e tele. E le tofo ina. Ia lo whatuatua manu tangata a mea tonu i le tele o mau mea. Mea leanga. E whapena o na whawhau mai e isi tangata. Nia leanga tai tutonu o lo ainga. O tutonu o lau whanau. O tutonu o le whanewhainga luenga. Ia leanga ta fo i leo tutonu o le ekalesia ke iso. E tele mea leanga. E o i tangata hami o tonu. Aua ne e manatu. Aua ne e mawhawhawifo. Whape o lo talio i e suma e sau le whaulatanga. O se mea whaingofie. Le ai. E te sau e tofo ina ai lo whatuatua.
pe te lava tatali ia tofotofonga pe te lava tatali ia upu fai ia tangata e fai ia te oe ai o le taua o ia mea uma ia taofi laua mea tonu aua nei fa'aseseina oe ia taofi ai sea aua langa le fai mai e lavea ina e tele mea leanga e o i le tangata a mea tonu ai lavea ina o ia e Yehova ai ia mea uma fai mai e leo ina e ia o ona ivi uma e le ngau lava se tasi vai e lave ina oe e leo ina lo tino e leo ina lo tangata e te le a whainga e leo whamea leo ivi uma o lo ivi o lima o le ivi o vai o lo ivi o lo fatafata se ituro o lo ivi o lo papatua o le ivi o lo ulu mea uma lava o iei mea ta o le ivi i le tino o le tangata ami o tonu whamea e le ngau songa ivi ma nei ai o le fati vai tau lea pe a o wawa ai ai leanga i le fata ita inga le fata ita i mai o le sato wali o Yesu Keiso ina ua sau alu osi le taulanga i lungo le sato fa mai ale tala ale kuspa i fa mai le ingausia sona ivi a lewa e fa longo i le tai au le fai mai le fai salamo fa mai e leo ina o ia ona e leo ina e ia o ona ivi uma e le ngau lava setas le ai ma se ivi o tangata ami o tonu le ai ma se ivi o le tangata ami o tonu e fia e alanga i a Yehova le ngata ona whaafofonga le ngata ona lave ai a lewa e wha longo e o a i ona ivi e le ai ma se ivi e kasi o ele ke mai moa mai le tae ao le nei le tino ke riso le au paia le au pele o uso ma tō whawhine i le li le tae ao nei e le ai ma so ivi e ngau ai sea le anga e leo ina oe e Yehova lea le fai mai e foi i a tā vita lava i ana salamo fa mai o ia o le leo Israelu e le moe e le tuli moe e leo oe pea e moe le po e leo oe i le ao i le vevela e leo oe le po i le malulu e leo oe i lo ulu fafo ma lo ulu fale o fea e te alu iai e leo oe e Yehova lo atua a leo e vava ai mai whalongo iai i whamai e leo e ia o uivi uma praise the Lord ramai se pati e vi ai le atua ia i le nei tae au fo whamai lola ia wa mai fasi o tia ele malaia le ua mio leanga o ilato fo ie ua ino i le ua mio tonu fa mai fasi o kia ele malaia o le ale malaia o le afi e fava vau na te fasi o tia le tangata mio leanga ai se ale me ua leanga ingo le tangata mio tonu e ingo tangata mio leanga tangata mio tonu e ei o ele te mai moa mai le tae au nei e ingo tangata mio leanga ia te oi. Nga leo e whaalongo i o ke papoli. E leo inga o ivi uma. E le ai ma se ivi o lo kingo e ngau se kulou le kai au nei. Nga leo e whamai e ino whamai ne fasi o tia ele malaia le ua mio leanga. E se anu me ua leinga fasi o tia ele malaia tangata mio leanga. Le whamai o ila tō fo ye. Ua ino i le ua ami o tonu e whaasala ina lava i la tau. Wala o ngā whaasala, wala o ngā malaia i le afi, lea e whaavavau, ona ole ino ia o e le te mai moa mai le tae au nei. Ona ole ino, ona ole ika i tangata ami o tonu, le tangata ami o leanga. Lea le mea le ua tupu i nei ona pou o tātou iei. O ta lai atu tala lei o le malo ai o mai foi le au ingo o le atou ia le fai mai ate o le tangata mi tonu ai o le fa malosi ate o le tae au nei ia ta ofi lo fa tua ia e tu mau ia ina o le sila lo atua o le o lo sila mai ova mai le langi e leo o lo fafo ma lo fale
O lea whaakarikali mai se kaimi e ke alanga aku ai, Iova o Sapaota, Iova o Irae, Iova Nese, Iova o Saloma. Fesoa soani mai a te au i le ngei aso. Whaafetai mo le nei aso. Ua e foai, ua e whaapopo mai le ngei aso. E tau ai aso o lo uola i. Le tua whaafetai. Ona alea, ona whaafofonga mai lea o talinga se kulou o le tua paia. Ona ia tali mai lea ma la vea i oe ina ua e alanga atu ia te ia i se fesoa soani. Ma avatu levi inga o le fua o tatou laugutu e wha leo atu ai sa tatou whaafetai i le atua. Ia vi ia le atua i le nei taia fau malo le unsai. Leo le a ma e el tatou whamalosi mo oe ia i le nei taia fau. Fai mai lola i o le fai pumunimuli. E lave ina e Iova o anganga o ana au auna e le whaasala ina foi so lato o e whaatua tua i ateia. E lave ina foi e Iova o anganga. O anganga oi. Anganga o e a mea tonu. A whaila o oe. O se tangata mio tonu, a whai o oe o se kerusiano, a whai o oe o se tangata whatua tua, a whai o oe o le au pele, o le au paia. Ia e soi fua ma o iloa, a o tātou wola i le tino le nei, a o iei le mana vaola i o tātou ponga isu mo tātou laulau whaiva se i tu lousa moa i le tae au. Leo e whaalongo i, wha mai e lavea ina e Iova o anganga o ana au auna. Whape i mai oe. O oe o se au auna le atua. O oe o se au auna i Iova. Whai ngei sau whirwhiringa. Po ai ngai ke au aunga i ai. Mawa ai po sao le atua ngai ke au aunga i ai. O le ase tala lo atua le na. E te au auna i ai. O le ase kala alau whangupia ngai whaku ia oe. E lawe inga e le whangupia. Ia loua nganga. A le wai whaalongo i le tae au ne. E lawe inga e lau pepisikaleki ia loua nganga. E lawe inga e ngi drugs ngai whaapolonga inga oi. E lawe inga e mea ngā loua nganga. Sa moa ma lau whaafonga i le tae au ne nei mani nei lawa i tu aso. O lo o mo moli mai ei se whe au. Mo oe mahau. Le whai mai e lawe ina e Iova. A nganga o ana au auna. O ai le te au auna i e le tae au nei. E te fia au auna i le tua. Le wai whalongo i ai. E lawe ina he le tua. Loa nganga ma loa hanga. E lawe ina he le tua o tātua hanga. Ai sea, lenga le tātua te au auna i le tua. Au i le ola ma le manawa ola i o tātua ponga isu. E le o le teimi nei. Tātou te salamo ai matalia i Jesu. Maofo i nātu o tātou ola. Mo tātou tangata, tātou te au auna ai i le atua. Leo e whaalongo manino i ei le tae au nei. O e keusiano, o le tangata whaatua tua. O e le uso ma le tua whawhine i le ali. I le au pele le tino keriso. Ma le au whaatua tua o mai le tae au nei. Leo e whaalongo i ei. E lawe ina e le atua loa nganga. Ai sea, le anga o le nai te au auna i le atua. O le nai te ngalue mo le atua. E te fia halu i le manuia lewa uma o na saunia e le atua. Ai le i whaavainga le lalolangi nei le tautala i le matai o e lufu lima. Iwa mai o le malo na whaavainga e le atua. Ai le i whaavainga e le i aise mea ka o se lalolangi. Le te soifua ai mo uolai. Leo ai whalongo i e le whaiunga o le tamata upu mo le whaasoa mo oi le tae au nei. Whamai e lawe inga i ova. Roua nganga. Ho e tāpena wapea. E te fia au auna mo i ova. E te fia au auna i le atua. E lawe ina roua nganga. Tu mau ai au auna ma le whamaoni. Au auna ma le whamahoni i lau atua.
Au e te fo iai. Au e te tepa ai. Au ne e halu i luma ma e tepa i tua savani luma. O le fai totoa. Le toia fio mai o le tātou ali i o Yesu Keriso. Au le fai mai le fai unga. O le tamata upu mo le tafa malosi mo oe le tae au le fa mai e lavea ina e e ova nganga o ana au auna. Praise the Lord. Au auna fia. Au auna fa maoni. Ma lo sila fia ma o iloa. E lavea ina lo wanganga. E lavea ina lo wanganga. E lavea ina o tatou wanganga. E lo tatou watua lea. O iava lea tua. Na te lavea ina o tatou wanganga. O lea lea ngā o le lalo langi ngai ma le matanga o fie. O mea o iai e mai mau wailo wola. Mai mau wailo wanganga. Ma e alu o i le whasalanga lea. Le tau mai te tonu o le awhiama pa ia le tua o le no fuanga e o iai o e a mio leanga. E o iai a nganga o e a mio leanga. E le alu e isi a nganga o se tangata a mio tonu. Le wa umo na ta pena e le tua. E lawe ina lo wanganga ma lo wanganga. E lawe ina o tata wanganga e le tua. Le wa e whafonga iai le tai au le. Le whamalosi mo e. Kerisiano ma lau whātua le tino keriso. Oso ma tu whawhine i le au paia. Whamalosi. E lawe ina i ofa o tātou wanganga. Oh, hallelujah. Tātou whamalosi. Au le whetepa te pai, au le alu i luma ma tepa i tua. Savali pe i luma. Mana tua le avara alota. Na fai atu e savali i luma awangi ko e ke pai kua anga alu i luma to e te pai tua talo fai. Awane i whapenale i unga o e mau. Awane i whapenale i unga o tātou. Awane i whano o tātou anganga. Tātou te au auna i le atua i le fia se fulu o tau sanga. Ai o i le i unga whano o tātou anganga i le pafi. A lewa e whalongo iei le tae au le nei whai unga o le tae whamalosi. Whamai e lawe ina i e ovo nganga o ana au auna e le whasala ina fwaiso lato o e whaatua tua e a teia. Samoa. E le whasala ina e le tua. O e mau mai tato umba. Pea whai e tu maulo tato whaatua tua i le tua. Ta ofi lo whaatua tua. Ta ofi lo pale nei a veha. Wawai e kale si e fitu lai tua. Lai whamatala mai ai. Whamalosi o te vave alu atu. Ia e salamo. A e le salamo o te to e sea. Lo ingoa ma le tusi o le ola. Ma le a. O le ale mele mana umia. E le tino keriso ma le kale sia. A keriso Yesu le tae au le nei. Maso uma o le tātou ola. Tātou salamo. Ia tātou manu malo. Una alea. Lawe ina. E ova o tātou anganga. O tātou uma. O e whaatua tua. I lona suafa. Whaftai tawa. Whaftai mo lau upu tae au nei. O lo whamanatu mai e a te mātou o lau whanau. Leo kerisiano leo whaatua tua uma. Leo paia ma leo pele li tae au nei tama. Mātou te le lalafi, mātou te le so sola I luma o lau sina whakapaia. Tama whaatai o mea uma. O lo e whaatonu mai mea uma I lo ngofo ali I le langi. E le ai se mea lilo, e le ai se mea pongi sa mātou te le lalafi luma o lau sina whakatama. E whaatai. O lo e whamalosi mai I le tino o keriso. O lo e whamalosi mai le au whaatuatua uma. Le tae au nei. O ese tasi o mai moa. Ma whalongolongo mai lau upu I le tae au nei tama. Ia avea o se oso le lei mo I mato uma I le tae au nei. Whaftai anganga pa ia I lo whamanatu mai I mato. Ia mato alalanga pea I le atua. Oh, hallelujah. Praise your mighty and your holy name, oh Father God. Whawhetai mo la upu tama. Se upu o tautala iei, o le tusa ma lau whafofonga li tae au nei tama. Whamangaro mai au o lau au ona.
a ia i uatu mea uma I lau fio. Ina ia vi ia, ma vi ia ai oe lo mātou atua. Nei masa uma e o atu I le whaamavau. Whamanuia le sunga le li pule, whamanuia le nei ala leo ma nei ala ata. Whamanuia le tino ke wiso o uso matua whawhine I le li le au whaatua tua uma. O whea o tau mai moa mai ei tulu inga uma o nei lalolangi. O uta talo ta ma whamanuia le tino ke wiso o uso matua whawhine I le li. Whamanuia le tino ke wiso, whamanuia foi. Nisi platform a halo matama whanau o Samoa. O lo whapena o na lato moli e tua I la upu. Ia ai o whina ngalo maloto. O lo nuu mau tangata e maise o lau e kale siapa ia I le tae au nei tama. Leta talo. Ia lawe ina sea nganga mo lo malo. A ia wha malo si ai le tino ke wiso. Ina ia tasi le tino o ke wiso. O lau te talo lea lele ie, wha atoa e lo nganga pa ia le nei whi au mane nei sa wali. Ma moli o atu, ia ai o whina ngalo manoto o lau e ka le sia pa ia I le nei tae a fau. Ia I le suafa pa ia, le suafa mamalu, le suafa sili, le suafa maualunga, le suafa lautele, le suafa loloto, le suafa o lo tumu I le alofa, ma le alofa muti wani. Le alofa, le suafa lea, o lo mato li o Yesu Kirisi. Ua o te talo mo ala au tuai. Amen, amen, ia, ia le tua nei tu la tae au, mai a te au nei, le atinu umalo fomu folo, ia o te whato whaatu Samoa. Ia ili nei tu la o easo, tau whaasau Samoa.